E nā ʻōiwi, nā mamo aloha ma nā kūlana kauhale, ma nā poʻopoʻo o nā awāwa, ma nā lae kahakai, mai ʻō a ʻō. Mai Hawaiʻi, moku nui o Keawe a i ka moku o Kahelelani, me ʻoukou a pau ka welina o ke aloha i kēia lā. Mahalo nui no kēia hui hou ʻana o kākou a he mahalo nō hoʻi i nā hoa kamaʻāina o Ahulani a me Leone. Aloha nui kākou. A aia ko kākou mau hoa ʻo Lono lāua ʻo Pōmaikaʻi me ko lāua mau ʻohana i kēia lā. A ʻo wau nō hoʻi kēia ʻo Keliʻikanoe Mahi a naʻu nō e hoʻokele iā kākou i kēia hui ʻana no ka haʻawina Come Follow Me no ka lā 21 a i ka lā 27 o Pepeluali. A e nānā ana kākou iā Kinohi 24 a i ka 27 i kēia lā, a na Leone e alakaʻi iā kākou ma ia aʻo ʻana. Ma mua naʻe o kēlā, he hoa kipa, he mau hoa kipa ko kākou i kēia lā, ʻo Lei Kuʻumai a me Hulalani Santiago nā hoa. A e nā hoa, hiki anei iā ʻolua ke hoʻolauna iā ʻolua iho? Hiki nō. A, ʻo wau nō ʻo Lei Kuʻumai Santiago no Molokaʻi nui a Hina mai au. Um, akā nō naʻe i kēia manawa, aia nō wau ma uka nei, ma Utah nō hoʻi. Um, a mahalo wau i kēia hui ʻana i hiki ke hoʻomau i ke aʻo ʻana o ka ʻEuanelio ma ka ʻōlelo makuahine. Mahalo. Aloha, ʻo wau ʻo Hulalani Kalua Santiago, ke keiki a Summer Santiago a me Vaughn Santiago. Uh, no Molokaʻi, Oʻahu a Maui mai au. Noho au ma Utah kekahi. A, uh, yeah, mahalo. ʻAe, mahalo iā ʻolua. Mahalo no ko ʻolua hui ʻana me mākou i kēia lā. Um, no ka, uh, ka papahana uh, kula kāpaki. ʻAe, a ʻo ka hoʻolaha, hoʻolaha wale nō i loaʻa, a mau nō ko kākou hoʻonanea ʻana ma kēia hoʻohanohano ʻana i ka ʻōlelo makuahine i kēia mahina, ka mahina ʻōlelo Hawaiʻi. A no laila, e kono i nā hoa e nānā mai i ke, kēia kanela nei no ke kula kāpaki. A, a ʻo ia wale ihola nō no nā hoʻolaha. No laila, i kēia manawa, A e pule ana ʻo Lei Kuʻumai, mahalo nui, i ka pule wehe, a ma hope na Leone e hoʻomaka ana i ka haʻawina, a no laila, mahalo iā ʻolua, e Lei Kuʻumai. E pule kākou. A e ke Akua mana loa i loko o ka lani, eia nō, eia nō mākou ma mua i kēia manawa ma mua o ka papa um, Sābati no me ka mahalo nui iā ʻoe no nā pōmaikaʻi a pau āu i hāʻawi mai ai iā mākou. Mahalo mākou iā ʻoe no nā puke hemolele i hiki iā mākou ke heluhelu a aʻo a hoʻopaʻa, hoʻopaʻa naʻau i hiki iā mākou ke hoʻāʻo hou i kēlā me kēia lā. Ke ʻoluʻolu e hoʻopōmaikaʻi iā mākou me kou ʻUhane i hiki iā mākou ke aʻo i nā mea i pono ai e hoʻopōmaikaʻi ke kumu i hiki iā ia ke kaʻana i nā mea i kūpono ai no mākou e aʻo, e mālama, a e, e ulu aʻe mai. E ʻoluʻolu, e hoʻomau i kou nānā a mālama maikaʻi ʻana iā mākou, i hiki iā mākou ke kaʻana aku i kou i kou nani iā haʻi i nā poʻe a pau i hiki iā lākou ke ʻike iā ʻoe i ko mākou hana. A ʻo kēia ko mākou pule ma ka inoa o kāu Keiki, ʻo Iesū Kristo. ʻĀmene. Mahalo nui. E Leone. Mahalo nui, aloha mai kākou i kēia ahiahi ma ʻaneʻi nō ma Utah. A mahalo no ka no ke komo ʻana i kēia papa. A i kēia pō, i kēia ahiahi, e nānā kākou i ka puke ʻo Kinohi i nā mokuna 24 a i 27. Hiku. Um, no laila, kamaʻāina mākou me kēia mau um, me nā puke um, ma kinohi. A laila, i kēia ahiahi, ua mamake wau e walaʻau e pili ana i ka, ka hoʻāo berita a me ka, um, ke kūlana a kuleana, a laila ʻo Iesū ka wai ola. No laila, no ka hoʻāo ʻana, aia ma ka mokuna uh, kinohi 20 kumamāhā. A laila, e huikala you, ʻaʻole wau i unuhi ʻia nā nīnau, no laila ke hoʻolele ʻia nā nīnau, um, aia ia ma ka ʻōlelo haole a hiki iā ʻoukou ke heluhelu, ʻaʻole wau i heluhelu ka nīnau. A laila, uh, nānā kākou i kēia mokuna. Uh, ma kēia mokuna 24, um, ʻo kēia ka moʻolelo e pili ana i ka ka makemake o ʻAberahama i kāna keiki e male i wahine maiau, he wahine ʻoi loa, he wahine e i hiki ke hahai paha i nā berita um, no kāna keiki ʻo ʻIsaʻako, ʻIsaʻaka kala mai. ʻO ka inoa o kuʻu tūtū, ʻo ia hoʻi ʻo ʻAko. So, ʻōlelo paha wau ʻIsaʻako. Um, ʻIsaʻaka, ʻIsaʻako. No laila, um, hiki ke ʻike ma ka hoʻomaka ʻana o kēia mokuna, um, ua hoʻouna ʻo ʻAberahama i kāna um, kāna kanaka lawelawe paha um, i ʻimi i wahine i i lilo i wahine no kāna keiki ʻo ʻIsaʻako, akā um, ʻaʻole makemake ʻo ia i kekahi wahine mai ka ʻāina āna e ola ana ma kēlā wā, no laila ua mamake ʻo ia iā um, i kāna kuene paha, poina wau ka huaʻōlelo. Um, akā e hele i ka ʻāina no ka ʻohana a ʻimi i wahine maikaʻi na kāna keiki, a ua pāpā ʻia um, ʻo ʻAberahama iā ia. No laila, ua noʻonoʻo wau e pili ana kēia um, i ka heluhelu ʻana ka nīnau ma kēia um, haʻawina, nīnau ʻia kēia nīnau, or he, he manaʻo kēia. Akā nō naʻe, um, ʻoiai hana wau ma kekahi, ma ke kulanui, ma ke keʻena me nā ʻano um, lāhui like ʻole a hana pū mākou me nā um, nā poʻe māhū kekahi. No laila, ua noʻonoʻo e, e pili ana i kēlā, i kēia wā. A nui ko mākou aloha no nā ʻohana māhū a pēlā aku. Akā, ua mamake wau e nīnau, and ʻaʻole kēia ka nīnau kala mai. Um, aia ia ma koʻu mau notes. A laila, inā heluhelu kēia, manaʻo e i lele ʻia, a noʻonoʻo wau e pili ana i ko mākou mau ʻohana māhū. A kēia wā, ʻike ʻia ka male ʻana, ka hoʻāo ʻana o lākou, hele wau, hele paha kekahi o ʻoukou e paipai or kākoʻo a no ke aloha i ka ʻohana kekahi, akā nō naʻe ke hoʻi i ka hale a nīnau mai nā keiki iā mākou, um, oh, māmā, a i ʻole pāpā, no ke aha ma ka hale pule aʻo ʻia mākou i kēia ʻano mea, akā, ʻakahi nō i hele i ka pāʻina no ka ʻohana, a ʻaʻole ʻo ia he, he kāne a wahine. Pehea lā e wehewehe ai i ke keiki e me kēia manaʻo i lele ʻia, akā nō naʻe ʻike ʻia kekahi mea hou loa a he maʻamau i kēia mau lā. No laila, ma mua ua ʻano maʻalahi ka wehewehe ʻana i ka waiwai. Um, ʻo ka hoʻāo a i ʻole i ka male ʻana ma waena o ke kāne a me ka wahine, hiki ke heluhelu ʻia ma ka Paipala, nā puke hemolele. Um, no kēia hale pule nei, loaʻa ka um, the family, a proclamation, the family, a proclamation of ʻohana, ʻae. A laila, akā ʻokoʻa, ʻokoʻa kēia mau lā, um, ua hele wau i ʻelua ʻano male no kekahi ʻohana māhū, um, no laila, mamake wau e nīnau iā ʻoukou, pehea e wehewehe mau um, i nā keiki ʻoiai ʻike lākou i kēlā ʻano i kēia mau lā. Um, no laila, he manaʻo paha ko kekahi? ʻAno paʻakikī paha kēlā nīnau. He manaʻo koʻu. Um, ʻo ka mea mua, ʻaʻole loli ke akua, ʻeā? He mau kānāwai kona, a maopopo iā mākou, wahi āna, um, family is built on the marriage between he kāne a me kekahi wahine. A pehea e wehewehe ai i nā keiki, um, aʻo i ka ʻoiaʻiʻo, aʻo i nā mea a ke akua e haʻi aku ai. A kekahi mea ʻē aʻe, ʻaʻole, you know, ʻaʻole pau ke aloha no ka ʻohana, no nā poʻe like ʻole. Um, akā wahi a ke akua, ke male kekahi kāne a me wahine i loko ka hale laʻa o ke akua, sila a paʻa ʻia, um, hiki ke loaʻa i ke ola mau loa me ia, ma ka mea kiʻekiʻe loa, ʻeā? A ʻaʻole kākou, ʻaʻole nā poʻe a pau e loaʻa ana i kēlā makana, um, akā no nā poʻe maikaʻi, he wahi ko lākou, um, hoʻohiki ke akua, he wahi ko lākou. Um, ʻo ka mea e aʻo ai i nā keiki, ʻaʻole kēlā ko mākou mana, ʻaʻole ko mākou manaʻo um, hoʻokolokolo, ʻaʻole wau ʻike he aha ka huaʻōlelo. It's not for us to judge um, i ka hopena o lākou. Um, wahi a ke akua e aloha aku wale ʻoe i nā kānaka a pau loa. No laila, a he mau koho ko lākou a pau, he mau koho ko kākou a pau. And inā lākou e koho ai i kēlā ʻano, ʻo kēlā ko, ma, ko lākou koho. No laila, you know, e hoʻomau ana i ke aloha ʻo kēlā ka mea wale nō e aʻo aku ai. And, you know, ʻaʻole lākou ʻike mai ka wā liʻiliʻi loa. Well, hiki, hiki paha ke ʻike, ʻaʻole wau ʻike. But, ʻO wau, ma koʻu kūlana makua, e aʻo ana wau iā lākou i nā mea a ke Akua e aʻo aku ai, a nā mea e kauoha aku ai iā mākou e hana ai. Maikaʻi, mahalo nui. He manaʻo hou aʻe ko kekahi? Okay, ʻaʻole pilikia. Holomua. No laila, iā mākou e walaʻau ana e pili ana i ka, um, oh, he manaʻo? ʻAʻohe. Okay. A e huikala no ka mea ke, ke lele nei kēlā mea, your internet is unstable. So, E kelekiko mai iaʻu kekahi inā ʻaʻole hiki ke lohe iaʻu. Kelekiko mai iaʻu ma ke kelepona. No laila, holomua kākou. ʻO kekahi um, nīnau hou aʻe i nīnau mai ma kēia haʻawina, um, a noʻonoʻo wau ʻoiai um, he makua wau a he mau kanaka makua kaʻu mau keiki kekahi. A laila, nīnau mai, he aha lā nā um, He aha lā nā mea maikaʻi paha, um, he aha ka huaʻōlelo no qualities? He aha lā nā qualities um, o, o ka wahine. A i ʻole ʻo ke kāne i maikaʻi, i makemake nā mākua na ke keiki. Um, ʻike wau, makemake wau i kekahi ʻano wahine, um, i maiau, i hoʻolohe a hiki ke um, ʻano ikaika, ʻaʻole hoʻolohe kala mai, ikaika, um, ʻoluʻolu, um, no kaʻu keiki. Akā nō naʻe, kekahi lā ua nīnau mai kaʻu muli loa iaʻu, Māmā, mamake ʻoe iaʻu e male i kekahi wahine e hele i ka hale pule like me mākou? Um, Ua ʻōlelo wau, well, ʻae, ʻo ia koʻu makemake, akā nō naʻe, inā ʻaʻale ʻoe male i, a ʻaʻale ʻoe a hele i ka hale pule e like me mākou, nāu nō ke koho, ʻaʻale hiki ke ʻalo aʻe, akā inā nīnau mai ʻoe iaʻu, he aha koʻu makemake, ʻo ia nō koʻu makemake pololei, no ka mea, ʻano likelike ka manaʻo. Um, ʻike wau i kekahi manawa, ma kekahi mau um, ʻano ʻohana ka ʻokoʻa ma waena o ka wahine, hele ʻo ia i kahi hale pule ʻē aʻe, ke kāne, aia kona noʻonoʻo ʻokoʻa, hele i ka hale pule ʻē aʻe. Kekahi manawa ʻano paʻakikī. Um, kekahi ʻohana ʻaʻole ia he paʻakikī. Akā, ʻo ka maʻamau paha, he ʻano paʻakikī, no laila, he, he maʻalahi inā like nō ka noʻonoʻo ke male ʻia. Um, akā, nō naʻe, um, ʻo ka nīnau, he aha lā nā mea he aha ko mākou mau makemake e nā mākua no kā mākou mau keiki? He aha nā mea waiwai, nā mea koʻikoʻi, ka mea maikaʻi iā mākou ke male ʻia kā mākou mau keiki? No laila, e nā makuahine, Um, a i ʻole inā noʻonoʻo i kō wā, no laila ua ʻano pilikia iaʻu ma koʻu wā, ʻaʻole i make, ʻaʻole, ma ka hoʻomaka ʻana, ʻaʻole makemake koʻu mau mākua i kaʻu kāne, akā ua, ua maikaʻi, no laila, um, um, e nā mākua, he aha ko ʻoukou makemake a ʻoiai aia hoʻokahi um, a keiki ma ʻaneʻi, He aha kou makemake kekahi ke ʻimi or ka ʻimi ʻana ke ʻimi ʻoe i kāne nāu? Mōakāka ka nīnau, ʻaʻole paha. So laila, e nā mākua, he aha ko ʻoukou makemake no kāu mau keiki, a e ke keiki, he aha kou makemake ke ʻimi ʻoe i kāu koʻolua? He manaʻo? ʻAe, no laila, um, kekahi manawa, um, makemake nui wau e noho ma ka wā a ʻApelahama a naʻu e koho i um, i wahine a i ʻole i kāne na kaʻu keiki, akā ʻaʻole pēlā kēia mau lā, no laila, ah, ʻaʻole nānā ʻia koʻu makemake. Nah. um, ʻo ka, ʻo ka mea nui uh, me kāu nīnau mua, um, a me kēia nīnau e aʻo, e aʻo aku ai i nā mea a ke Akua. Um, a, a he, he koho, he koho kā nā keiki a pau a ke Akua. No laila, pule, pule ʻoe, pule ʻoe, um, e launa maikaʻi ana ʻoe me kāu ke koho a kāu keiki, a laila kākoʻo. Um, ʻike wau i ka hopena um, ke kupu mai ka pilikia ma waena o ke keiki me, me ka makua. A um, ka hapanui o ka manawa ma muli o ko ka makua a makemake e koho na ke keiki. And ʻaʻole like um, nā manaʻo o ke keiki me ka makua. A no laila, ka mea nui ke aloha, um, kākoʻo ma nā mea kūpono. ʻAʻole kākou kākoʻo i nā mea kūpono ʻole. Akā, kākoʻo kākou, hōʻike i ka ʻoiaʻiʻo i kāu keiki. um, ʻaʻale, ʻaʻale paha ke keiki e hoʻolohe ana, akā um, i kekahi lā um, e hoʻomanaʻo ai i kou aloha no laila. Uh, yeah, ʻo ia nō. E Hulalani. ʻO ka ʻoiaʻiʻo, you know, ke noʻonoʻo, I'm just gonna put my kids on blast. Ua male kaʻu keiki kāne i kekahi lālā ʻē aʻe. Male ʻia, ʻaʻole lāua hele mai i ka hale pule. You know, aia ke koho iā lāua. And pololei kēlā, you know, mau nō ke aloha. Um, but um, yeah, like, aia lāua i ka hale pule, he mau lālā, ʻaʻole i loli i ko lāua makemake e hele i ka hale pule, i ka hale lā, ʻaʻole lāua hele. So, i ka hopena, pono wau e hoʻomau i ke aloha nui, hoʻomau i ke kono ʻana, um, ka hoʻomanaʻo ʻana, and ʻo kēlā koʻu kūlana ʻoiai ʻo wau ka makuahine e hoʻomanaʻo, e aloha, hoʻomanaʻo, a e hoʻomau i ke kono ʻana. Mahalo e Leikuʻumai. No laila, ma ka ʻaoʻao o ke keiki, he, he manaʻo paha kou? Um, ʻae, makemake au i kahi kāne nohea, a uh, ikaika, a leʻaleʻa. uh, kekahi poʻe hiki iaʻu ke, you know, the next day I wake up and it's not like, ah, you know, ʻaʻole au mak, ʻaʻole. anyway, um, kekahi poʻe, uh, he aha kēlā hula? Pau, paulele ʻia? Trustworthy? A kekahi poʻe i hiki ke kākoʻo iaʻu, a kekahi ʻohana, kekahi, kekahi um, kāne i aloha ʻo ia iā ke akua, kekahi. Um, yeah, kēlā mau, kēlā mau mea. Kou pāpā kēlā. Oh, but ʻaʻole au mamake e male i koʻu pāpā. Mea ai ʻoe ke ua me he No. A he manaʻo koʻu, a i loko o koʻu kūlana ʻole he makuahine a ʻaʻole wau he keiki, a he kuanaʻike koʻu mai um, ka wā i papekiko ʻia a 30 makahiki aku nei i kēia mahina. Um, a ua papekiko ʻia wau a me ke kākoʻo a me ke aloha nui o nā hoahānau like ʻole. A eia naʻe, ua me ka ʻaʻole paha i lawa nā aʻa ma ka lepo noʻu iho, ua koho wau i nā ʻano koho like ʻole ma nā makahiki a i kūpono ʻole. A a mau nō ke aloha o nā hoahānau iaʻu. A mahalo wau i kēlā. A i loko o koʻu koho ʻana i ka mea kūpono ʻole, ua maopopo wau i ka i ka mea kūpono a me ka ʻoiaʻiʻo. A no laila, e nā mākuahine, um, maopopo nā keiki. A i kekahi manawa, no kekahi o mākou, koho i ke ala kūpono ʻole no ke aʻo ʻana, ʻo ia ko mākou ala. A pēlā e aʻo ai, a me ka ʻeha, me ke kaumaha, me me kēlā mau mea a pau ma ka hopena, oh, duh, okay, ua aʻo wau i ka haʻawina. Um, a mahalo wau ma kēlā, mahalo wau i nā hoahānau i, uh, i hoʻomau i ke aloha ʻana iaʻu, me ka loiloi ʻole ʻana iaʻu, me, um, me ka, me, ʻaʻole kākoʻo, akā me. He aloha wale nō. Um, a mahalo wau i kēlā, no ka mea, inā ʻaʻole pēlā ka hana, e huli paha wau. Aloha! ʻAʻole paha wau, e noʻonoʻo ʻino paha wau i ka ʻekalesia. Inā loiloi nā hoahānau iaʻu me ke aloha ʻole, me ke kākoʻo ʻole iaʻu. A no laila, ʻike wau i nā ʻaoʻao ʻelua, um, ʻike wau i ka ʻaoʻao ma ka nānā ʻana i nā hoa e koho ana i ke ala kūpono ʻole, pono e hoʻomau i ke aloha. ʻIke wau i ka ʻaoʻao o kēlā kanaka e koho ʻole ana i ke kūpono a mau nō ke aloha ʻia, a no laila, ʻo ia, i koʻu manaʻo, ʻo ia ka, ka mea nui, e hoʻomau i ke aloha. Pololei. Pololei. Mahalo nui iā ʻoukou no ko ʻoukou manaʻo. Ke nānā nei wau i ka uahi, ka uaki pono e holomua. No laila, um, e holomua kākou, mahalo nui. No laila, e nānā wikiwiki kākou i kēia manaʻo ʻo ia hoʻi ke kūlana a kuleana. A hiki ke ʻike ma ka mokuna 25, um, a i ka moʻolelo e pili ana iā Iakoba a me ʻEsau. A laila, um, ʻike mākou, um, ke nānā kākou i nā kūlana a me ke kuleana, ka like a i ʻole ke kuleana ma muli o ke kūlana. No laila, ma ia uh, moʻolelo ʻoiai ʻo ʻEsau, Esau, ka hiapo, he kuleana kāna a ma muli paha o ke kuleana a i ʻole ma muli o kona kūlana, he mau pōmaikaʻi um, kāna kekahi no ma kēlā wā. Um, a noʻonoʻo wau e pili ana i ke kuleana a me ke kūlana o ka hiapo, a ka hānai ʻana o nā kūpuna o ka hiapo, a kona kuleana e aʻo a mālama i ka ʻohana a pēlā aku. No laila, maliʻa paha ʻo ia ka ke kuleana o nā hiapo ma kēlā wā, a ma muli o kēlā ʻano kuleana i nā um, hoʻokō loaʻa nā pōmaikaʻi, akā ma kēia moʻolelo, hiki ke ʻike ʻaʻole makemake ʻo ʻEsau a a i ʻole ʻaʻole ʻo ia i nānā nui. Um, he kuleana paha kāna ma muli o kona kūlana. A ʻike paha ʻia ma muli o kona kūlana, ua mamake paha ʻo ia e lilo i alakaʻi ma luna o kāna keiki a kāna um, kaikaina, akā, ua ʻike ʻoiai ma muli o ka pilina o Iakoba me Iesū a me ke Akua, ua ʻike leʻa ʻo um, Iakoba ka waiwai o kēlā kuleana, kēlā mau pōmaikaʻi ma muli o kēlā kūlana, a ua mamake ʻo ia i kēlā. No laila, inā hiki iaʻu ke, inā um, Ahu, inā hiki iā ʻoe ke heluhelu i kēia mau paukū ʻelua mai ka mokuna 25, ʻoluʻolu e heluhelu. ʻĪ ihola ʻo ʻEsau, Eia wau, ua kokoke e make. A he aha auaneʻi koʻu pōmaikaʻi kēia pono o ka hānau mua? A laila hāʻawi akula ʻo Iakoba na na ʻEsau i ka berena a me nā pāpapa i hoʻolapalapa ʻia. ʻAi ihola ia, inu hoʻi. Kū aʻela ia a hele akula i kona wahi i hele ai. Pēlā ʻo ʻEsau i hoʻowahāwahā ai i kāna pono o ka hānau mua. No laila, ma kēlā paukū, um, kēia mau paukū ʻelua, noʻonoʻo ʻo ʻEsau, i mea aha kēia pōmaikaʻi, ʻaʻole ia he mea nui iaʻu. Um, a i kēia huaʻōlelo hoʻowahāwahā, ʻaʻole makemake loa i kēlā mea, ʻaʻole uh, ʻōlelo ʻia ma ka ʻōlelo haole he ʻano um, a i ʻole ma ka puke hemolele ʻōlelo ʻia. ʻano despise ʻo ia, ʻo ia ka manaʻo o hoʻowahāwahā, ʻaʻole makemake ʻo ia i kēlā mau mea. Um, a ua makemake ʻo Iakoba. No laila, ʻo kēia nā nīnau i nīnau ʻia ma ka haʻawina Kala Mai Ka Namu Haole, um, inā hiki paha iā ʻoukou ke ho inā hiki ke ho hoʻokahi ke pane i ka um, nīnau mua, a kekahi hou aʻe e pane i ka nīnau ʻelua, a i ʻole, a kekahi o ʻoukou ʻē aʻe e pane i ka nīnau ʻekolu. No laila, ʻo wai makemake e pane i ka nīnau mua? He aha lā nā haʻawina i aʻo ʻia ma hope o ka heluhelu ʻana i kēia? Hiki iaʻu ke pane. Mahalo. Um, ʻo koʻu mana manaʻo mua ka heluhelu ʻana i kēia moʻolelo e pili ana iā ʻEsau a me Iakoba. Uh, hoʻokahi mea i noʻonoʻo ai is like, um, he aha nā mea waiwai a i ʻole koʻikoʻi ma, ma in my life, ma koʻu ola ʻana, ʻo ia ka mea ma ke kula, kekahi kāne e male ai, a i ʻole nā mea a ke akua. So, ʻo kekahi o nā, um, so yeah, manaʻo wau, he aha nā mea waiwai iaʻu? Aia i hea hoʻi koʻu mau, um, he aha kēlā, priorities, um, e e hahai ana au iā ke akua, a i ʻole e koho ana au i kahi mea um, no ka hoʻohauʻoli ʻana iaʻu iho i kēia manawa, you know, kēlā ʻano immediate gratification, a i ʻole, yeah, a i ʻole nā mea a ke akua. Um, and Ua hoihoi au e heluhelu i kēia no ka mea, ʻo wau ka hiapo ma koʻu ʻohana kekahi, a nui nā kuleana like ʻole. A kekahi manawa, manaʻo au, oh, ʻo wau ka hiapo, ʻo wau, ʻo wau ka laʻana no kaʻu mau um, kaikunāne, no koʻu kaikaina, ʻo wau ka mea pono e hana maikaʻi, ʻo wau ka mea. Um, akā, um, I learned that um, he mea koʻikoʻi kēlā pono wau, like he makana mai ke akua that ʻo wau ka hiapo. No ka mea mai, mai kēlā kūlana, nui ke kuleana, akā hauʻoli au that loaʻa iaʻu kēlā kuleana a hiki iaʻu ke lilo i laʻana no koʻu mau um, koʻu kaikaina a me koʻu mau kaikunāne a me um, koʻu ʻohana. And so, yeah, ʻo kēlā koʻu manaʻo wale nō mai, ke, mai kēlā nīnau. Mahalo, Hulalani. A mamake kekahi e pane i ka nīnau ʻelua? A hiki iaʻu ke hoʻāʻo I koʻu manaʻo, ʻo kēia mea a e ʻokoʻa ana no kākou a pau, aia ana kekahi mea ma ka ʻaoʻao e he aha ke hoʻowalewale ana iā kākou a pau e haʻalele i ke ala e koho i ka mea hūpō a e hoʻohauʻoli koke ai iā kākou iho no ka manawa, a ʻo ke kālā paha, ʻo nā mea, a nā mea nani paha, ʻo ʻo nā mea a pau, hiki ke lilo i mea i pilikia. A inā kau ʻia ma luna o ke aloha i ke Akua, A no laila, um, aia kēlā i koʻu ola ponoʻī, ʻae, i nā manawa a pau, a pono i nā lā a pau e pule a e, e kālailai i nā mea ma ke ola. A pehea ka waiwai o kēia i kēia manawa? He waiwai kona a mau loa aku no ka hoʻi ʻana e noho ma, me ke Akua? um, no laila, ʻo ia, ʻo ia wale nō koʻu mau manaʻo ma kēlā. Mahalo nui, mahalo nui, pololei. Um, ka nīnau hope loa. E lei kuʻu mai a i ʻole Ahulani. Um, hiki nō, ʻo koʻu manawa paha ia. um, he aha kaʻu hana? Uh, mahalo, mahalo wau i ke Akua um, no nā pōmaikaʻi. Um, I loko nō o nā mea paʻakikī o ke ola, he, um, he pālua, pāhaneli paha nā mea maikaʻi mai, mai ke Akua mai. A uh, he, paʻakikī, um, paʻakikī nā ʻīnea o ke ola, um, a kekahi manawa kia wale ʻoe ma ia mau mea. Akā, um, ua ʻike wau uh, ma koʻu ola ua pane ʻo ia i kaʻu mau pule. Uh, no laila, uh, hoʻomanawanui ma nā, ma nā manawa paʻakikī a mahalo iā ia i nā lā a pau no ke ola. Uh, ʻike wau pōmaikaʻi ʻia kākou a pau no laila, um, pule me ka mahalo. Mahalo nui. Pono nō e pule. A mahalo. A noʻonoʻo kekahi manawa ʻaʻole hiki ke ʻalo aʻe. Um, no laila e holomua kākou i ka mea hope loa e walaʻau ai i kēia ahiahi ʻo ia hoʻi e pili ana i, i ʻo Iesū ka wai ola. A akāka wau i koʻu heluhelu ʻana i kēia no ka mea um, ua pōmaikaʻi ʻia au a me kaʻu papa um, a ma ka Pōʻahā. Um, mahalo ke Akua ma ka lā like o kaʻu papa, aʻo wau i ka papa ʻōlelo Hawaiʻi ma BYU uh, Provo. A laila, me kaʻu papa makahiki ʻelua, um, ua nānā mākou ma ka ma ke kahua paʻa o Mahina ʻŌlelo Hawaiʻi uh, dot org, a ua loaʻa kekahi ʻano papa lōʻihi loa mai ka hola ʻeiwa a i ma kahi o ka hola ʻekolu paha. A laila ma kēlā papa ua um, ʻo nā haʻawina nā ʻano mele like ʻole a me nā ʻano pāʻani like ʻole. A ua komo mākou ma ka hopena o, o ia papa. No laila, ma ka hopena o ka papa mele, a ʻo ka mele i mele ʻia ma kēlā papa ʻo ia hoʻi ʻo aia, ka, aia i hea ka wai a Kāne. No laila, ke heluhelu wau kēia, noʻonoʻo wau e pili ana kēlā. ʻAno naʻe, akā, um, kekahi mea ʻē aʻe kala mai, uh, ua, ua ke aʻo nei wau i nā haumāna i kekahi oli i haku ʻia no kēia wahi o Utah na Kaimana Bacarsi no kona ʻanakala um, ʻo Al Makahinu a ma mua o kona hala ʻana. A laila, ma ka hopena o kēia oli, ʻōlelo ʻia, i wai kena i ka puʻu, i wai ola i kena ai ka ʻuhane. No laila, e no, noʻonoʻo wau e pili ana kēlā. Um, no laila, ʻike ʻia ma kēia um, mau mokuna, um, ma ka hoʻomaka ʻana ma ka mokuna 24, launa o, um, oh, he aha lā ka huaʻōlelo, um, ke kuene a i ʻole ka, ke kanaka hoʻolawelawe ʻo ʻAberahama me Rebeka ma kēlā pūnāwai, a laila hiki ke ʻike ma laila walaʻau ʻia e pili ana ka wai a holomua mau i loko o kēia mau mokuna e ka, um, ʻē aʻe. Um, akā naʻe, ʻo kekahi ʻano cross reference, um, ua e Hulalani inā hiki iā ʻoe ke nānā i kāu kelepona, ua hoʻouna wau iā ʻoe i ka mokuna, akā makemake wau i kēia mau paukū i hiki ke ʻike ʻia ma ka puke ʻo Ioane, um, um, mokuna ʻehā, mau paukū ʻumi a i paukū 15. No laila, e Hulalani, hiki iā ʻoe ke heluhelu i ka paukū ʻumi a i 12, a laila, um, lei kuʻu mai e. Hoʻouna wau iā ʻoe i ka paukū 13 a i 15. No laila, hula, ʻoluʻolu, heluhelu. ʻŌlelo maila ʻo Iesū iā ia, ʻī maila, Inā ua ʻike ʻoe i ka makana o ke Akua, a i ka mea hoʻi e ʻōlelo ana iā ʻoe, Hō mai noʻu e inu, inā ua noi mai ʻoe iā ia, a ua hāʻawi aku ia i ka wai ola nou. ʻŌlelo akula ka wahine iā ia, E ka Haku, ʻaʻole au bākeke. ʻAʻole ou bākeke, kala mai, a ua hohonu ka pūnāwai. No hea lā e loaʻa ai iā ʻoe ua wai ola lā? Ua ʻoi aku nei ʻoe ma mua o Iakoba ʻo ko mākou kupuna, nāna i hāʻawi kēia pūnāwai no mākou, a nāna hoʻi i inu i ka wai, a me kāna poʻe keiki, a me kāna poʻe holoholona. Lei Kuʻumai ua loaʻa. ʻŌlelo maila ʻo Iesū, ʻī maila iā ia, ʻO nā mea a pau e inu i kēia wai, e make wai hou aku nō ia. Akā, ʻo ka mea e inu i ka wai aʻu e hāʻawi aku ai iā ia, ʻaʻole ʻaʻole loa ia e make wai hou aku. Akā, ʻo ka wai aʻu e hāʻawi aku ai iā ia, e lilo ia i wai puna i loko ona e pipiʻi ana i ke ola mau loa. ʻŌlelo akula ka wahine iā ia, E ka Haku, hō mai noʻu ua wai lā, i ʻole e make wai hou aku au, i ʻole hoʻi e hele hou mai i ʻaneʻi e huki. Mahalo nui. No laila, um, makemake wau i ka pane a ka wahine. Um, ke iā mākou a i ʻole i kaʻu mau haumāna e aʻo ana i kēia oli a e aʻo aku ana iā lākou, um, i wai i kena ai ka puʻu, inu wau ma muli o ka pōloli a i ʻole ma muli o ka, ka maloʻo o koʻu waha iaʻu e haʻi ʻōlelo a aʻo. Akā, noʻonoʻo wau e pili ana i ka ka pono no ke kino ke make wai. A noʻonoʻo wau e pili ana i ka huaʻōlelo ʻo make a me wai. Um, a i ʻole makemake wai, maopopo iaʻu, akā, inā ʻaʻohe wai a paʻakikī ke ola ʻana, paʻakikī um, iaʻu, iaʻu e aʻo ana i kēia manawa, um, hiki ke lohe ke ka maloʻo paha i loko o koʻu leo, no laila he mea kūpono ka wai. A laila, ʻo ka lālani a i ʻole ka laina hope loa o ia ola, oli, ʻo ia hoʻi i wai ola i kena ai ka ʻuhane ē. No laila, i kekahi manawa, um, me nā, me nā kānaka ʻano maloʻo paha ka pilina ma waena o ke Akua, ʻaʻole paha e, um, mākou e hana i ka mea, ka mea kūpono, um, a i ʻole huli paha ke alo, ʻaʻole wau ʻike. Akā, ma kekahi ʻano kaona, ma laila nō e hele a make wai ana nō, a i loaʻa ka wai ola a Iesū i hāʻawi iā mākou i heluhelu i kēia mau, um, i heluhelu i ʻia ma kēia mau um, paukū, um, heluhelu hou wau, ʻōlelo mai ʻo Iesū, ʻī maila iā ia, ʻo nā mea a pau e inu i kēia wai e make wai hou aku nō ia. Akā, ʻo ka mea e inu i ka wai aʻu, ka wai ola a Iesū e hāʻawi aku ai iā ia, ʻaʻole loa ia e make wai hou aku. No laila, eia nō nā nīnau hope loa, a hiki iā ʻoukou ke koho maliʻa paha ʻo wai ka mea um, koho ʻoukou kēia. Um, pehea nō ka ʻuhane um, ma kou pūnāwai, ma kou ola, um, pehea ʻo Iesū e lilo ai i wai ola iā ʻoe? A a he aha lā nā mea e ʻike mākou kēia? He mau nīnau maʻamau. No laila, he aha lā nā mea e um, he mau ālaina paha poina wau ka huaʻōlelo ma mua o mākou kēlā ʻano paia um, ma mua o mākou. No laila, A i ke i o, o ka o ka mea mua maʻalahi ka ka haʻina ma ka waha a Pehea e e hana ai kēlā? Ma ka heluhelu ʻana i nā palapala hemolele, ma ka hele ʻana i ka ʻekalesia, ma ka pule mau ʻana i ke Akua, ma ka uh, mālama ʻana i nā kauoha a ke Akua, a pēlā e, e ʻeli ai i kēlā uh, luawai no kākou a pau. Maʻalahi nā, nā nā ʻōkuhi o ka hoʻokō ʻana i nā lā a pau, ʻo ia ka haʻawina. Akā, maopopo wau, inā hana wau i kēia mau mea i nā lā a pau, e ola ana um, i kēlā wai. Um, he nani loa ka hoʻohālikelike ʻana o o Iesū me ka wai. No ka mea, ʻike kākou i loko o ke oli, um, aia ka wai i loko o nā mea a pau o kēia honua. Ma ka honua, ma ka lani, i loko o ko kākou kino. Um, me ka wai ʻole, ʻaʻole kākou ola. A i koʻu manaʻo, make, make ka hapanui o nā mea ma hope o ʻumi lā, inā ʻaʻole hānai wai, inā ʻaʻole inu, a inā ʻaʻole kākou inu, a no laila, nani kēia hālikelike, a no ka mea pēlā pū a me ka, ko kākou pilina me ke Akua a me, me Iesū. Um, a kekahi o nā keiki ma ka honua nei, ʻaʻole lākou ʻike Akā mau, mau, mau nō um, ko Iesū wai i loko o lākou, a puni lākou ma ko lākou ola. Uh, akā, ʻaʻohe o lākou ʻike, akā uh, mau nō ʻo ia uh, e hoʻola ana iā kākou a pau, a me kēia honua nani loa. Uh, no laila, um, e, e maliu kākou, no ka mea, um, ʻike kākou i ka, i ke kena um, ma hope o ka inu ʻana i ka wai, ke make wai a, a ʻike kākou i ka ʻoluʻolu me ka hauʻoli o ke kino, no laila, a pēlā pū ko kākou ʻuhane, no laila, e heluhelu, ʻo ia ka mea um, e um, ālai ana a kū ana i koʻu ʻeli mau ʻana i ka wai ono, ka wai ʻono, uh, ʻo ia hoʻi ʻaʻole hoʻokaʻawale wau i, i, i lawa ka manawa no ka luʻu ʻana ma nā, ma nā ʻōlelo o ke Akua, a ʻo ia kekahi pahuhopu oʻu e ʻaʻole ma ka Lāpule wale nō, akā ma nā lā a pau. A, a ʻike wau ke, ke kō, um, ʻaʻole make wai au, ʻaʻole make wai koʻu ʻuhane, no laila, um, ʻo ia koʻu manaʻo. Mahalo nui. Pololei. A mamake kekahi e pane i ka nīnau hope loa? Kekahi o nā Santiago. Hiki iaʻu ke pane. Um, ʻo ka mea e kū ana i ka wai, uh, ʻo ia, ʻo wau nō ka mea e kū ana i ka wai. ʻO wau nō ka poʻe or ka mea e kū ana ka wai i kēlā, um, mai iā Iesū. Um, no ka mea, e loaʻa iā mākou pākahi a pau i kēlā makana o ke koho ʻana, kēlā agency. A so nā, ʻo kēlā koʻu manaʻo mua loa, it's like, he aha nā mea e kū ana ma waena o iaʻu a me Iesū, ʻo wau ka mea e kū ana. Um, koho wau, like, inā aia nā poʻe e. ʻōlelo hemahema ana e pili ana iaʻu or nā poʻe um, hoʻohuhua iaʻu or was angry with me or made me mad, like, ʻo kēlā koʻu koho ʻana, like, like, what am I trying to say? Kala mai. Is me stopping myself from being closer to the Savior. No ka mea, hiki iaʻu ke koho inā huhū au, hiki iaʻu ke koho inā um, hele au i ka hale pule, ʻo wau ka mea e pule ai, ʻo wau ka mea e heluhelu a, a heluhelu i nā Paipala, a heluhelu ai i nā, um, i nā mea maikaʻi no ka ʻuhane, a a hele i nā wai, i nā wahi maikaʻi kekahi. Um, and so, ʻo kēlā koʻu manaʻo e pili ana kēlā, like, cause like, ʻaʻole hiki iaʻu ke ʻōlelo no ʻoukou. um, and so, ʻo koʻu, yeah, ʻo wau nō. ʻO wau nō nā mea. Mahalo nui e Hula a ʻoukou um, a pau no ko mākou mau manaʻo i hoʻokaʻawale me mākou i ke ahiahi. A uh, pololei, ʻo wau nō hoʻi ka mea e uh, e koho i ka maikaʻi, maikaʻi ʻole, a ma muli o nā koho, ʻaʻole make wai i kekahi manawa, ka hapa nui o ka manawa make wai koʻu um, ʻuhane, akā nō naʻe, mahalo wau i kēia kula kāpaki, no laila ʻo kēia ka mea iaʻu, no koʻu pono, iaʻu no ka um, um, no ka inu ʻana i wai ola no koʻu ʻuhane, ʻo ia hoʻi um, ke ʻano pilina me ke akua ma o kēia ʻōlelo makuahine. Mahalo nui wau i kēia wā. Um, i hiki ke hoʻomanaʻo hou mai iaʻu, i hiki iaʻu ke aʻo hou, um, aia nā haʻawina, aia kekahi mea i poina paha, a i ʻole i ʻike ʻole ma mua i loko o kēia mau um, puke. Uh, no laila, um, mamake wau e heluhelu hou ka mea hope loa, he manaʻo kēia i nā maikaʻi kāu hana me ka pilina me ke akua maikaʻi loa. Inā pono paha e um, hoʻoponopono i ka hemahema, a i ʻole inā hemahema paha, um, he, he mau manaʻo paipai kēia iā, iā kākou a pau. Um, ʻōlelo ka wahine iā Iesū, e ka Haku, hō mai noʻu ua wai lā i ʻole e make wai hou aku au, i ʻole hoʻi e hele hou mai ʻaneʻi e huki. No laila, me kēlā manaʻo hope loa, um, aʻu e waiho i ka manaʻo, like, ʻano ʻokoʻa nā manaʻo nui ma waena o kēia mau mokuna, akā ua ʻano like kekahi, um, no ka mea, ua ʻōlelo ʻia nā ʻano pane like a like ʻole, akā aia ka like i loko o nā mea a pau. No laila, mahalo nui um, no kēia wā e huikala iaʻu no ka ʻano lōʻihi, um, akā ua maikaʻi nā manaʻo a i lohe ʻia i kēia ahiahi. No laila, mahalo nui a na Keliʻikanoe. Mahalo iā ʻoe, e Leone, no kēia haʻawina maikaʻi loa e pili ana i ka berita hoʻāo a me ka hoʻāo ʻana o ke kāne me ka wahine, a no ke kūlana me ke kuleana, a me Iesū, ʻo ia ko kākou wai ola. Mahalo nui no kēia mau haʻawina koʻikoʻi. A i kēia manawa, a e pani ana, mahalo e Ahulani no ka pani ʻana i, i kēia hui ʻana o kākou me ka pule, a laila e hui hou ana kākou i kēia pule aʻe, ka lā hope o Pepeluali, a i ka pule mua o Malaki, ʻo ia kēia pule aʻe. No laila, mahalo nui a hui hou kākou. E Ahulani? E ke Akua mana loa i loko o ka lani, mahalo nui mākou iā ʻoe no kēia hui ʻana, no ka no ka wai i inu ai, no ka na kou ʻuhane i pā mai ai, a e. Mahalo nui iā ʻoe, ke Akua, no kāu ʻeuanelio piha ma ka honua nei, a e ʻoluʻolu, e pōmaikaʻi iā mākou pākahi a pau, e lawe i ke aʻo a mālama, a e ʻoi mau ka naʻauao, a e hehi mau ma ke ala kūpono, a e koho pono i hiki ke hoʻi i kou alo. Um, e ʻoluʻolu e ke Akua e pōmaikaʻi i kā mākou mau ʻohana, nā keiki hoʻi. Um, e hoʻi mai, e holomua, a e um, lohe i kou leo. A e ʻoluʻolu ke Akua e um, huikala iā mākou i kā mākou mau hemahema, a e hoʻoikaika mau iā mākou. A e A e, um, e pōmaikaʻi i kāu mau keiki um, i ʻō a ʻō, e, um, e ʻimi a loaʻa ka pono, a e, uh, a e, uh, A e um, hiki iā mākou a pau ke hoʻi hou me ʻoe i kekahi lā. Uh, ʻo ia kā mākou pule haʻahaʻa ma ka inoa o kāu keiki hiwahiwa ʻo Iesū. ʻĀmene. ʻĀmene. Mahalo nui iā kākou i pule maikaʻi. A hui hou kākou. Aloha. A hui hou.